Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lu pada ada apaan ya? Dengar-dengar lu lagi sakit, Bang. Sakit apaan, Bang? Anu, gua mabok genjer ini. Mabok genjer. Nih, gua beliin kue buat lo. Oh iya. Makasih ya. Ya. Masuk, udah, masuk, masuk, masuk. Ya. Temen gua baik banget dah, gua dibawain kue. Apaan ini? Ya salam rengginang. Ya dulu gua mau bikin air dulu ya. Ya, usah repot lah. Udah, yang ada aja keluarin. Ya tenang aja. Nih, pada diminum, pada dimakanin ya. Iya. Lah, ini tempe ini. Lah, iya itu. Mana coba lihat. Tuh, nah, bocah kemana pikirannya nih ya? Lah emangnya tempe, emang apa? Lah, kagak cocok, Bang. Masa ngopi temennya sama tempe? Mentah lagi. Ada juga tempe tepung, baru pantes. Lah, lu mau jenguk gua apa mau nyusahin gua? Kalau tempe tepung kan digoreng dulu. Ada tepungnya, minyaknya mana? Lah, orang namu jadi perhitungan. Lah emang lu kata lu udah bener banget apa? Lah, emang kenapa gua? Nah ini, lu mauin gua apaan? Bungkusnya apaan? Dalamnya begini ya nih. Tuh, makan nih.